Nii, lapsed, täna on mul kaasas raamat, mille pealkirjaks on Koolihoovi miljonäri saladused. Siia tagumisele kaanele on kirjutatud niimoodi. $1 000 leidmine oma aiast, iga lapse unistuseks. Mina ja mu parim sõber Tobi arvasime sedasama. Batuudid koolis, pulgakommid meie jumaldavatele fännidele, päikeseprillide kandmine toas, sest kõik miljonärid teevad seda. Ja raamat algab nõnda. Mõnikord sulle antakse õppetund ja mõnikord pead selle endale ise andma. Aprillikuu esimesel esmaspäeval olid asjalood umbes nii. Olukord võib meenutada mõnda filmistseeni, aga seda sellepärast, et see oligi nagu mingi filmistseen. Ma kõnnin mööda koolikoridori. Olen üsna kindel, et aegluubis, näol otsusekindel ilme. Ma olen alati otsusekindla näoga. Teised lapsed seisavad kappide ees ja jõllitavad, kui ma neist möödun. Ma ei tee neist väljagi, vaid vaatan otse enda ette. Mu peas mängib tunnusmuusika. Pink Floydi Money. Ei tea seda lugu. Guugeldage. Suurepärane laul. Mamps ja paps kuulavad kodus ainult retrojaamu. Nad ütlevad, et enne minu sündi tehti palju paremat muusikat. Olen nendega täitsa nõus. Niisiis ma kõnnin mööda koridori. Aegluubis ning minust ühel pool on mu õpetaja härra Teeri ja teisel pool direktor proua Keiren. Nad ei ole just rõõmsa näoga, aga proua Keiren ei ole seda kunagi. Aina rohkem lapsi pöördub meid vaatama. Neil vajuvad suud lahti. Nad on nagu rivis seisvad sinivalges vormirietuses kuldkalad. Mida vahtimisväärset on selles, et 1/5 kõnnib oma õpetajaga ja direktoriga mööda koridori? Eriti ei midagi, nii et tõenäoliselt saavad nad kogu tähelepanu osaliseks. Need teised inimesed meie selja taga. Kummalgi pool õpetajaid on 2 mundris politseinikku. Nemad ei ole ka eriti rõõmsa näoga. Ja mitte eriti rõõmsad on nad kõik minu pärast. Taban Tobist möödudes tema pilgu. Ta tundub kabuhirmul olevat. Ta meenutab Chihuahuat. Ta pea on keha kohta liiga suur ja silmad pea kohta liiga suured. Ja kui ta kardab, siis ta väriseb. Püüan vaadata teda pilguga, mis ütleb, kõik saab korda. Aga mulle tundub, et ta tahab koos õpikutega kappi pugeda. Tõenäoliselt mahuks ta sinna ära ka. Ma peatun oma kapi ees. Koolikoridor on peaaegu vait. Olen kindel, et kuulen siiamaani, kuidas Tobi väriseb. Kas see on teie kapp, Preili Heckleston? Küsib suurt kasvu politseinik. Nii siin seisab, ütlen ma, osutades ülekullatud, graveeritud nimesildile, mille endale ostsin. See on samasugune nagu firmajuhtide kontorilaual. Arvasin, et see jätab professionaalsema mulje kui paberist sildid, mida pistetakse klaasi taha. Kõik teised lapsed kirjutavad sildile oma nime käsitsi ja katavad sildi kleepsuga. Aga mina mitte. Rachel Zoe. Ei tea, kes ta on. Guugeldage, ütles kord. Inimene on stiilne siis, kui ta ütleb, kes ta on, ilma et ta peaks sõnagi lausuma. Minu kapp ütleb palju. Aitab Tess, sõnab proua Keiren. Lihtsalt vasta politseile. Hoian ennast kõvasti tagasi, et mitte silmi pööritada. Mamps ütleb, et ma pööritan liiga palju silmi. Jah, härra, ütlen ma, see on minu kapp. Tee lahti, sõnab suuremat kasvu politseinik. Politseinikke on nähtavasti ainult 2 mõõdus. Suur ja suurem. Pööran end härra Teeri poole. Ta vaatab mulle otsa pettunult ja kaastundlikult. See pilk ei meeldi mulle eriti. Ta osutab peaga kapi poole. Ma ohkan ja pööran end aeglaselt näoga kapi poole. Olen loostav.org aulehelt lugenud oma õiguste kohta, mis puudutavad läbiotsimisi koolis ja asjade konfiskeerimist. Sulgudes, oma õigusi peab alati teadma. Seega tean, et mu kapp on kooli omand ja ma ei saa sellele nõudmisele vastu vaielda. Igatahes ise ma selle jama endale kaela tõmbasin ja nüüd on aeg kõik omaks võtta. Sirutan käe välja ja valin tabalukul õige numbri kombinatsiooni. Kõike pealt vaatavad lapsed on liialt hirmul, et lähemale tulla. Aga ma tajun, kuidas nad ajavad kaela õieli nagu uudishimulikud emud, püüdes midagi vilksamisigi näha. 2 õpetajat ja politseinikud astuvad lähemale. Ma tõmban tabalukku raua seest välja ja peatun hetkeks. Vaadake, ma ju tean, mis edasi juhtub ja tean, et seda oli ammu oodata. Aga ma vajan veel ainult 1 minutit, enne kui kõik muutub. Tee lahti, ütleb politseinik mu selja taga. Ma hingan sisse ja tõmban metallist ukse lahti. Kuulen, kuidas terve kool mu selja taga ahhetab, kui välja kukub $1 000 000.
ma olen sedasorti tüdruk, kellele meeldib otse asja kallale asuda. Nii lugu lõppeski. Ei mingeid üllatusi. Ma jään täiega vahele. Noh, ja edasi lugege ise sellest, sest tegelikult jah, oli siin ära kirjeldatud see, kuidas kogu lugu lõpeb, aga nüüd edasi algab lugu pihta, et mis siis tegelikult juhtus. Kuidas võib juhtuda selline lugu, et ühel 5. klassi tüdrukul on koolikapis, seal kus teistel on tavaliselt riided, trenniriided, raamatud ja temal on seal kotiga, mille sees on $1 000 000. See on tõesti huvitav lugu. Mida selle kohta veel öelda? Öelda seda võin ma, et raamatus on muuseas väga palju häid nõuandeid teile jagatud, sest et peategelane ei ole kitsi nõuannete jagamisega ja 3 nõuannet ma loen teile siit ette ka. Täiskasvanud võivad lapsi alahinnata. Ära ole keskmine laps. Ära räägi võõrastega ja ära võta neilt asju vastu. Kui miski tundub vale, siis see ongi vale. Ja raamatu lõpus on 11 kirja pandud ka selle raamatu autori kohta. Raamatu autor on üsna huvitav inimene, nii et ma arvan, et seda raamatut on põnev lugeda. Siin on mille üle mõtelda ja saab nalja ka, mis on ühe hea raamatu puhul üsna tähtis asi. Nii et palun väga, koolihoovi miljonäri saladused. Saladusi on siin tõepoolest, võin teile pea anda.